Nanenso ndalipeza buku la malamulo lija nyumba ya chauta. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word made flesh, mawu ozipangidwa munthu. Pamene timafuna kuti tipange zija zimene amali na Ambuye Yesu lero zija, tisamangoti Ambuye koma osapanga zimene iye akutiuza. Ngakhale anthu mutakhala kuti muli ndi coach uziwa zinthu mwa mtundu chani, koma ngati zimene akukuuzani simpanga practice makayaluka mu ground. Ndifika ife pano pa Word Made Flesh timafuna kumasindika kuti zimene tikugawana pano sitingogawana nchilonga chona kuti mungomva kukoma kuti tagawana kena kake. Tikufuna chisunthe kena kake kamozi mmoyo mwanu, tikatilonde kuti tagwira ntchito imene Mulungu anatipasa. Lero tikunena kuti nanenso ndalipeza buku la malamulo lija nyumba ya chauta. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa 2 Mafumu chapter cha 22 ndime ya 8 mpaka na 13, kena ku chapter cha 23 ndime ya 1 mpaka na 3. Pamasiku amenewo Hilikiya mkulu wa ansembe uja adauza Safani mlembi uja kuti ndalipeza buku la malamulo lija nyumba ya chauta. Ndipo Hilikiya adapereka bukulo kwa Safani, iye naliwerenga. Sono Safani mlembi uja anapita kwa mfumu nafotokozera mfumuyo kuti atumiki anu atenga ndalama zija zinali nyumbazi ndipo azipereka kwa anthu amene akuyang'anira ntchito yokonza nyumba ya Mulungu. Sono Safani adauza mfumu kuti wansembe Hilikiya wandipasira buku. Ndipo Safani adaliwerenga bukulo pamaso pa mfumu. Mfumu itamva mawu a buku la malamulo idang'amba zovala zake mwachisoni. Pomwepo idalamula wansembe Hilikiya, Ahikamu mwana wa Safari, Akibori mwana wa Mikaya, Safani mlembi uja ndi Asaya mtumiki wa mfumu kuti pitani mukafunse chauta malo mwanga ndi malo mwa anthu a dziko lonse la Yuda za mawu a buku limene lapezekali. Ndithu mkwiyo wa chauta umene watiyakirawu ngwaukulu, chifukwa choti makolo athu sadamvere mawu a bukuli ndipo sadasate zonse zimene zidalembedwa m'menemo. Pamenepo mfumu Yosiya adatumiza mawu kukayitana akuluakulu onse a ku Yuda ndi a ku Yerusalemu kuti azasonkhane. Ndipo mfumuyo inapita ku nyumba ya chauta pamodzi ndi anthu onse a ku Yuda, nzika zonse za mu Yerusalemu, ansembe ndi aneneri, ndiponso anthu onse aakulu ndi ang'ono omwe. Sono iye adawerenga pamaso pawo mawu onse a buku la chipangano limene lidapezeka m'nyumba ya Mulungu. Kenaka mfumuyo idayimirira pa nsanja yake ndipo idachita chipangano pamaso pa chauta kuti izasata njira za chauta, ndipo kuti izasunga mawu, malamulo ndi malangizo ake ndi mtima wake wonse ndiponso ndi moyo wake wonse, ndipo kuti izagwiritsa ntchito mawu a chipangano chimenechi monga momwe adalembedwera m'bukumo. Sono anthu onse nawonso adavomera kusata chipanganocho. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chisanzo chabwino cha munthu amene wamva mawu ndi akunena kuti mawu awawa ine ndipangapo kanthu. Amfumu tu amenewo, amfumu amva mawu ndipo akunena kuti mawu awawa pochita kukayitana nduna zake, kukayitana ndani ndikunena kuti akuluakulu tamvani mawuwa tikuyenera tipangepo kanthu ndi agwiritsa ntchito. Ndipo akunena kuti amfumu atanena zimene zija anthu ena onse akusatira kuti ifenso tizasatira zomwezo. Chifukwa choti timenena kuti asogoleri ofunika, chifukwa kawiri anthu amayang'ana asogoleri. Ngati msogoleri savomera mawu a Mulungu amapangisa kuti anthu ake ena onse asasate mawuwo. Ukota ndusako koma nkhani ili pano abale ndi nkhani yona kuti nanenso ndalipeza buku la malamulo lija nyumba ya chauta. Ambuye Yesu ananena kuti funani ndipo muzapeza, Mateyo 7:7. Ndipo anachita kuneneratu kuti pofunafunapo uzisogoza chani.
Funafunani ufumu wa Mulungu poyamba, ndipo zina zonsezo azakupasani. Mateyo 6 ndi 33. Chimene mtima wako umakhumba nditu umachipeza. Chimene wayikapo iweyo mtima umazachikolola. Amene ayika mtima pa zoyipa amakolola zoyipa. Amene ayika mtima pa zabwino amakolola zabwino. Ndi mmene analengera Mulungu moyo. Mawu amene ndawerengaja, anthu amakonzanso nyumba ya Mulungu imene inali itaonongekeratu, ili masanza okhaokha, ili bwinja, malo onyasa. Inaonongeka chifukwa chani? Sikuti ena aja anabwera kuti azayithire nkhondo, kapena kuti iyayi mwakuti amanena kuti nyumba imene munthu sakhalamo siyichidwa kugwa. Nkhani ili apa ndiyo nakuti kunabwera mafumu amene ankalamula Israeli, amene anali mafumu oyipa. Muzi mwa iwo Manase, mafumu oyipa amene amasiya chipangano chawo ndi Mulungu ndi kupita kumakapanga zina, samalabadako za Mulungu. Ndipo chifukwa kuti samalabadako za Mulungu zija, ndi nyumba yake ya Mulungu yomwe inali yosakonzeka bwino. Ndikumbukira nthawi zina zake ndinazapita ku out church kuna ku osati kuno ya kupita kuna ku peza kuti nchali chimuja ndinafika mamawa nditu kuona kuna kuti kuma chali chichi ndichoti mmakhala anthu kapena bwanji kukhala ngati bwinja chili chalichi. Anthu kwabwerano mfumu ina Yosia amene wafuna kuti akonze nyumba ija, chifukwa akuziwa kufunika kuti Mulungu akhale pakati pa anthu. Ngakhale anthu aja akukonza nyumba ija, sitimaziwa kuti mkatikati mwa mitima yawo amasakasakanso chinthu china chake. Nyumba ya Mulungu imene idaonongekayo chifukwa choti inalekereredwa, chifukwa cha nthawi ya mfumu yoyipa, lero kwabwera mfumu ina yaona kuti akonze nyumba ija. Ndipo pomakonza chali chichija ndi pamene akupezamo buku la malamulo. Ndiye uzandipeza buku lino, ndapeza buku la malamulo. Chodabwisa ndi chomvesa chisoni mu nkhani yonseyi ndi chakuti buku la malamulo limeneli lasowa nyumba ya Mulungu. Sikuti linaswa kuna kuti wina wake waliba wapita nawo kuna kwake, kapena kuti linakasidwa ku nyumba kwa wina wake. Buku la Mulungu lasokonekera nyumba ya Mulungu momwemo. Taganiza nabale, buku la malamulo la Mulungu lasokonekera nyumba ya Mulungu momwemo. Iniyo zinamba za kuchitikira ndipo kuna kuti muli ndi kanthu kena kake nyumba mwanomo, ndikumazwa kuti kanthu kokali nyumba muno koma kasowa. Osati kasowa kuti wina wake kapena wakupangani chitaka, koma mwina kangokwiririka ndi zina zake, kangobisa lapati, kumazwa kuti kali nyumba momwemo. Buku la Mulungu lero limene okhala nyumba ya Mulungu ndipo linali mommo lasokonekera nyumba momwemo. Chachitika ndi chani? Lili nyumba momwemo koma lili malo amene anthu samaliona. Mwina linali pazi nyasi pena pake pakona, mwina linali kukastoru mwina kwa bechabe, koma linali momo. Lili momo koma lakwiririka. Funso nkumanena kuti kodi bukuli amene anali ndi udindo omasunga buku limene lili ndani, amene analephera ntchito yake kuti mpaka na buku lija ndikukwiririka, buku lija ndikusokonekera, buku lija osamaoneka. Ndipo anachitapo chani bukulo litasowa? Mwachiziwikire amene anali ndi udindo umenewu ndi ansembe. Amene anali ndi udindo osamala buku limeneli ndikuonesa kuti anthu akusatira zimene zili mmenemo anali ansembe. Komano chifukwa cha mfumu imene inalipo nthawiyo, nawonso ansembe aja malo mogwira ntchito yawo mwachilungamo anasankha kuvala nawo chikhalidwe chosalabadako za Mulungu. Ndikukhulupirira kuti chifukwa chakuti mfumu inali yopembeza mafano, ndipo kupembeza mafano kunali ngati kuli mu mfasho, nawonso ansembe aja anangolowa nawo mu mfasho omwewo wa masiku amenewo. Anangolowa nawonso mu chikunja.
ansembe anzanga, ngati inu ndine kuyitanidwa kwathu sitikutengera serious, ngati inu ndine chinyamata chitatilowe kwambiri, ngati inu ndine titalowe chikunja ndithu, ngati inuyo ndine sitizamvera malangizo a Petro onena kuti muthawe maganizo opotoka a m'bado uno, ntchito 2:40, tiziwe kuti tizayendesa machalichi mmene mulibe mawu a Mulungu, tizayendesa machalichi mmene buku la malamulo ndilokwiririka, tizayendesa machalichi mmene ndithu mawu sapezeka. Koma tatiyeni inu ndine pa Word Made Flesh pano tisunthe pang'ono pakatanthauzidwe kamawu amenewa. Pano pa Word Made Flesh timakhala ngati tikuphochola, koma timafuna kuti tilizukute bwinobwino Baibulo lija limveke mona kuti likhale logwirisika ntchito moyo mwathu. Chifukwa titatu malimva Baibulo lija koma kuti tikazigwiritsa ntchito moyo mwathu ndikumakanika chifuna kuti tamva audio. Koma ife timafuna kuti tilitenge Baibulo lija ndipo tilimvese mona kuti zitheke pa ground kuligwiritsa ntchito. Akuti buku la Mulungu lasowa nyumba ya Mulungu. Ansembe chifukwa cha kusasamala kwawo asowesa buku la malamulo a Mulungu ndipo silioneka kumene lili. Ndipo palibe njira yona kuti anthu akalowerera kodi ino ndiye abwerera bwanji. Ndiye ndafuna kuti mu make zinthu zingapo zimene ntakambe pano, chifukwa ndifuna kuti zinthu zimenezi tizilumikize bwino. Choyamba, buku. Chachiwiri, nyumba ya Mulungu. Chachitatu, ansembe. Zitatu zimenezi ndikamafotokoza pano, zitatu zimenezi ndikufuna kuchoka nazo kuchokera mu mawu amene tawerengawa, ndikufuna kukalowa nawo mu chipangano chaso pano, ndikutuluka mu ndikalowa nawo kwanu kumene muli inuko. Buku lasowa nyumba ya Mulungu chifukwa ansembe ntchito yawo sanagwire bwino. Lero wansembe Hilikiya wachita mwayi walipeza buku lija, ndipo akunena kuti ndalipeza buku lija limene linasowa nyumba ya Mulungu. Kodi tikati buku tikunena chani? Tikana kuti buku la chipangano tikunena mawu a Mulungu, tikunena mawu a Mulungu. Ndiye mukatenga Yohane 1, uthenga wabwino wa Yohane chapter 1, amanena kuti pachiyambi kunali mawu, mawu anali kwa Mulungu, mawuwo anali Mulungu. Ndipo mu Chikhristu chathu amene machedwa kuti mawu ndi Yesu, uja ochedwa kuti mawu anabwera dziko lapansi, Yesu. Choncho buku la chipangano ndafuna kuti tichoke nalo kumeneko tikalilowese kuti buku la chipanganolo ndi Yesu. Mawu a Mulungu amene anasowawo ndi Yesu, ndipo mawuwo anasowa nyumba ya Mulungu. Ndiyeno mukatenga Luka 2 ndi meya 41 mpaka na 52, ali ndi zaka 12, Yesu anasowa. Ali ndi zaka 12, Yesu anasowa. Danatu kuti buku la malamulo lasowa muchalichi cha ku Yerusalemu. Ndiye kuti mukapita ku chipangano chatsopano, Yesu ali ndi zaka 12 anasowa. Yesu amene tikutchula kuti mawu anasowa, buku lasowa. Kodi anasowera kuti? Nthawi imeneyo anali ku tempile, nyumba ya Mulungu. Amayi ake ndikumakasakasaka uko ndi abambo ake, ali nyumba ya Mulungu momuja. Uyo jaosazoona kuti ali nyumba ya Mulungu momuja, ndikukabwerera ndikukampeza ali momo. Monga mmene Hilikiya amene amayenda kuti buku lasowa mu chalichi cha Yerusalemu anabwera ndikuzalipeza ali momo. Amayi ake Yesu ndikumfunsa, mwana iwe watisautsiranji? Ndipo yanayaka kuti kodi simmaziwa kuti naenda kupezeka nyumba ya Atate anga, kokhala kwanga ndikumeneko, malo anga ndi amenewo. Buku lasowa ku Yerusalemu,
Yesu wasowa ku Yerusalemu. Yesu ndiye mawu a Mulungu. Tsopano tikachokano pamenepo ndathana nazo za buku losowa mu chalichi. Tikamakamba za chalichi, tempire, ndakamba za tempire la ku Yerusalemu. Mukatenga 1 Korinto 6 ndi 19 amanena kuti, kodi inu simukuziwa kuti matupi anuwo ndi nyumba za Mzimu Woyera? 1 Korinto 3:16. Choncho ngakhale pamene Ambuye Yesu amanena kuti pamene ukufuna kuti upemphere, Mateyu ameneyo, pamene ukufuna kuti upemphere ulowe mchipinda chako useke chiseko ndipo upemphere kwa Atate ako amene amaona zanseri. Kodi nyumba ya Mulungu imene ndi chani? Nyumba ya Mulungu ndiye thupi lathu. Nyumba ya Mulungu ndiye mtima wanuwo. Imeneyo ndiye nyumba ya Mulungu. Choncho buku lasowa nyumba ya Mulungu. Buku la Malamulo lasowa nyumba ya Mulungu. Ndiye ndikupitirizeni. Yeremiya 31 verse ya 31. Mulungu ataona kuti anthu akukanika kuti asunge chipangano ndi iyeyo, chipangano chimene chinalembedwa pamwala, Mulungu ananena kuti ayi, ndichichose chipangano chipamwalapo, ndichose malamulo pamwalapo, ndipo ananena kuti tsopano malamulo anga ndizalemba m'mitima mwanu. Mawu aja asunthano kuchokera m'buku alowano mu mtima, ndizalemba mawu anga aja mu mtima mwawo. Choncho mtima uja wasanduka nyumba yake ya Mulungu. Ndikhulupirire kuti abale anzanga nkhaniyo mukuyisata, kuti buku lasowa lija, lasowa nyumba ya Mulungu lija, ndi Yesu Khristu amene wasowa nyumba ya Mulungu. Ndipo nyumba ya Mulungu ija si tempire chabe koma ndi mtima wanu. Choncho Yesu wasowa mu mtima mwanu. Ndanena kuti buku lija kuti lizisowa, vuto anali ansembe amene ntchito zawo sanazigwire bwino zimene amayenera kuti azigwire pofuna poteteza buku lija kuti likhale pobe. Mukapita ku 1 Petro 2 ndi 9 akunena kuti koma inu ndinu fuko losankhidwa, ansembe achifumu, mtundu wopatulika, anthu ake a Mulungu. Choncho ansembe amene ndi ndani ino? Amene anasowesa buku la Mulungu, ansembe amene anakanika kusamala ndani? Lero Petro akuti ndi inuyo. Mene munabatizidwa munalowa gulu la ansembe, mtundu wosankhidwa wa Mulungu, kuti muziteteza mawu ake, musayachengeta mawu ake asasowe, mawu ake amene Mulungu wanena kuti akayika mu mtima mwanu. Afuna kuti mawu amene aja akhale mu mtima mwanu. Koma nofunso langa ndilona kuti kodi mu mtima mwanu buku la malamulo lilimo? Kodi mu mtima mwanu mawu a Mulungu alimo? Tilipo Akhristu ambiri bukuli lasowa nyumba ya Mulungu. Sikuti lili kwina kwake lilimomo, koma lasowa. Mwakuti mawu a Mulungu aja sangamveke, mawu a Mulungu aja sangamveke, adakali ngati mawu obisika. Buku la Mulungu lasowa mu tempire mwake momwe. Ndizije zimene ngakhale mawu a Mulungu amene kuti anabwera kwawo koma akwawo omwe sanamulandire, kulifufuza osalipeza. Anthu namasochera, buku lili pompo. Zinthu namasokonekera, buku lili pompo, koma osaliona. Isaiah 53 ndi 6 amanena kuti tonse tidasokera ngati nkhosa, aliyense mwa ife ankangoziyendera. Zoti buku lili mu tempire momo? Ayi. Zoti Yesu ali mu tempire momo? Ayi. Zoti Yesu ali mu mtima momo? Ayi. Ngakhale Augustino ananena kuti Mulungu mitima yathuyi mudazilengera nokha. Lero tu mtima mwathu Mulungu uja saonekamo, wakwiririka. Mtima wathu wakhala ngati chistolo muchongonji kakozidwu
zimene zamangisa zoona kuti ngakhale mulunguyo asamaoneke. Munthu ukafika potere pona kuti mawu mulungu saoneka mwa iwe, pona kuti Yesu uja mwa iwe alibe mawu, umaoneka ngakhale mayendedwe a moyo wako kuti ayi awatu mulibe driver mwa iwo mulibe driver awa. Yesu amene ali njira, amene ali moyo komanso choona saoneka mwa iwe. Lero ndafuna kuti inu ndine timve kuitana kuti tiirowe ntchito yosakasaka kumene kuli Yesu. Muirowe nokha ntchito yonkana musakasaka buku lanu moyo wanu mumtima mwanu. Mulungu sali kutali nafe, ndipo Mulungu safuna kukhala kutali nafe. Mulungu ali mumtima mwanu momo, koma mwampinja ndi zambiri. Deuteronomy 30:11 mpaka 14 akunena kuti lamulo limene ndikupasani lero silovuta kulimvesa, ndipo silapatali, silili kumwamba kuti muzichita kufunsana kuzifunsa kuti kodi amene akwere kumwamba kukati sisila lamulo ndi ndani kuti tilimve. Akuti komanso silili pasidya la nyanja kuti muthe kufunsa kuti kodi ndani awoloke nyanja akatitengere. Akuti muli nalo pompano, muli nalo pompo mukuliziwa. Chipangano chatsopano sichapamwala, sichambuku, chili mumtima. Koma bukulo lasokonekera ndithu. Lasokonekera ndithu. Mulungu anapanga chiganizo cholisiya buku lake nyumba mwake momo. Anapanga chiganizo cholisiya buku lake mumtima mwanu kuti inu ndiye ine ndiye tisamatalikane. Koma ansembe ife, inuyo ndi ine ainake amatupi ife, ainake mizimu yathu ife, ainake mitima yathu ife, tasankha kupondereza buku lija, kulipinja buku lija. Timanena kuti ngakhale baibulo, inuyo muli ndi baibulo nyumba mwanomo, musazayerekeze kutenga baibulo ndi kutenga mabuku ena ndi kupinjika pamwamba pakepo. Mistake. Musazayerekeze kutenga baibulo ndi kutenga zinthu zina kulizunjika pamwamba pa baibulo po. Mistake. Baibulo lizikhala pamwamba nthawi zonse. Sutenga baibulo ndi kulipinja kapena kunjikirapo zovala, kapena kutenga baibulo lija kunjikapo mabuku ena. Chifukwa cha baibulo silikhala pa sherefu, baibulo limakhala pa tebulo muziliona, chifukwa Mulungu afuna akhale poonekera. Ntchito yathu ino ndine lero ndikusakasaka buku la malamulo mumtima mwathu, kulifukula ndi kuyamba kuligwiritsa ntchito. Aliyense mwa ife azikhala ndi khumbo lolamulidwa ndi Ambuye Yesu wokhala mumtima mwake. Muzifuna kuti siku lina nanunso muzanene kuti ndalipeza buku la malamulo lija nyumba ya mapemphero, wansembe wake ndino amene. Kuti mawu a Ambuye aja ayamba kumveka mumtima mwanu, malangizo ake ayamba kumveka mumtima mwanu mofuula. Buku la Mulungu, mawu a Mulungu, kutayika mkachisi mwa Mulungu amene. Chimene ndikufuna kunena pano ndichi: inuyo ngati buku la Mulungu lili poyera mumtima mwanu, Mulungu akamakulangizani mawu ake azimveka. Mukamapanga chinthu muzimva mumtima mwanu, usapange. Mukamapanga chinthu chabwino muzimva mumtima mwanu, panga, wachita bwino, wapanga zimenezo. Mulungu amatiyankhula nthawi zonse Mulungu amatiyankhula. Nthawi zake anthu Ambuye simunandiuze yabwa, bwanji Ambuye simunandiuze, mukanandiuza sikana panga. Mulungu amayankhula nthawi zonse, koma kuti buku limene lili mumtima mwanu mwalipinja ndi zambiri, ndi mawu aja samveka. Mawu aja samveka. Mulungu satha kuti akuzuzuleni mumtima mwanu funa kuti mawu ake munafinya, ndiye amakhala ngati mawu osasa apasi. Iwe usapange chimenecho. Pamene Satana mwansira mpato tina kuti afule, panga. Toka. Tafinya mawu Mulungu, wena kuti mawu Mulungu aja samveka mumtima mwathu. Koma Mulungu nthawi zonse amakhala akukuyankhulani, nthawi zonse amakhala akukulozerani njira. Mukatengatu Salimo 16:7 amanena kuti ndikutamanda chauta amene ali phungu wanga, mtima wanga umandilangiza ndi usiku omwe. Nthawi zonse ndimalingalira za chauta, popeza kuti
ali kuzanja langa lamanja, palibe amene angandiopse konse. Akuti mtima wanga umandilangiza ndi usiku omwe. Anthu masiku ano chiwongolera mtima chawo chinafa kalekale chifukwa buku limeneli latayika nyumba mwake momwe. Anthu akuta kungwira mkazi wake ndi kumfinya pakhosi, ndi kummenya, ndi kumpasa chilema, popanda china chake chomuuza mu mtima mbona kuti iwe tansiye ndi mkazi wako. Popanda chimenecho, mawu a Mulungu aja akwiririka. Chifukwa chani? Iweyo wansembewe sukugwira ntchito yako yoti mawu aja akhale amphamvu moyo mwako. Suwerenga baibulo, supita ku chalichi, susinkha-sinkha, sopano kuti mawu aja apanga bwanji mwa iweyo akukwiririka. Anthu akuba makobiri aboma opanda kena kake kuagunda kuna kuti anzako akusowa makobiri ku chipatala, akusowa mankhwala ku chipatala. Ana asukulu akukhala pansi, matako nkumaning'ina chifukwa chona kuti akukhala pa simenti. Opanda kaliu kamene kukumuyankhula chifukwa chani? Buku lija linakwiririka. Linakwiririka. Anthu akwapanga anzawo zinthu zoopsa kunja kuno. Chifukwa chani? Buku lasowa nyumba ya Mulungu. Koma tuzuti mulibei lilimomo koma lasowa. Yesu ali mwa iwo koma alibe mphamvu. Inu ndine tikhale ndi chidwi chofuna kuti buku limeneli tilifukule tilipeze. Pomaliza buku lija linapezeka pamene anthu amakakonza chalichi. Kupanda kuti anthu aja makonza chalichi buku lija sakanalipeza. Inunso ngati moyo mwanu simukonda sacrament la kulapa, buku limene simungalipeze. Ngati moyo mwanu mulibe chidwi choyeresa moyo wanu, buku limene lili simuzalipeza. Ndipo Yesu sazayankhula moyo mwanu momveka bwino. Ndipo khapo pamene takhala ndi chizolowezi chokalapa, choyendera nyumba yathu ndi kusuntha zinthu ndi kusesamo, sikunena kuti simachimwa ya muzichimwa, koma siku lilonse muzikasesamo. Muzilakwa koma siku lilonse muzikautembenuza moyo wanu uja kuti kapena ndiyesere mbali, kapena ntayimira mbali. Mwanjira imeneyo buku lija muzalipeza. Yesu uja mwainu muzampeza. Ine ndikufuna siku lina chena nunso muzanene kuti na amene moyo wanga wasinthiramo nanenso ndalipeza buku lija nyumba ya Mulungu. Ndafuna kuti siku lina muzandiuze inu kuna kuti ineyo ndikakhala kukhala kuti china chifuna chichitike mtima wanga umandiyankhula. Umandizoona kuti pamenepo nkhani imeneyo usayilowerere, nkhani imeneyo isiye, mtima wanga umandiyankhula. Ndikumandiyankhuladi zabwino. Ndafuna siku lina muzandiuze kuti ine nanenso buku lija ndalipeza nyumba ya Mulungu. Nanenso Yesu uja ndampeza mu mtima mwanga akumayankhulaso pano. Poyamba Yesu wanga anali wachete, anali wazi, anali kuti samamveka. Koma lero ndimachita kumumva akunena kuti panga chakuti icho usapange. Isaiah 30 ndime ya 20 akunena kuti ndithudi ngakhale Ambuye azakuloweseni m'mavuto, azakhala komweko kumakuphunzitsani. Sazabisala muzawaona. Pamene mupatukira kumanja kwanu kapena kumanzere, muzamva kumbuyo kwanu mawu okukulozerani njira oti njira ndi muyende mmenemo. Chimenecho ndi chimene ndifuna kuti chizakuchitikireni inuyo. Kuti muzamva mawu a Mulungu chakunkhongo kwanuko, njira ndi iyi, yenda mmenemo. Ndi kuti buku lija walipeza mu mtima mwako mene ndi nyumba ya Mulungu. Nanenso ndalipeza buku lija la malamulo a Mulungu, nyumba ya Mulungu mu mtima mwanga. Munali ndine Eliseo Bambo Thalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.